Bruno Jasieński, but w butonierce, proza Od zielonej lampy na białym obrusie kładą się półkola ekstatyczne. Chryzantemy milczą. Pianino słucha. Biały mops na pomarańczowym tabulecie. Granatowe niebo jest usiane gwiazdami, jak sztandar amerykański. Z okna trzeciego piętra wyjrzał lunatyk, i nie spotkawszy księżyca. Wrócił w łoże małżeńskie jak przyzwoity obywatel. A księżyca nie ma. Księżyc ma stosunek z kotem na dachu sąsiedniej kamienicy. Zegarcyka. Już czas, już czas. Teraz wrócę już zaraz ze swojego koncertu, pełen owacji, recytacji i wibracji, jak potrącona mandolina. Kiedy wbiegnę po schodach i stanę na progu, Mops ugryzie mnie w łydkę, a ty podniesiesz się wolno ze swojego maleńkiego, utulonego fotelika. Będziesz wyższa i smuklejsza niż zwykle, a po końcach loków, co ci spadają na szyję, poznam, żeś na mnie czekała. Dlatego powiem jak najojbojętniej. Dzień dobry. I? Śliczna pogoda. A potem? Strasznie mi się chce pić. Wtedy ty podejdziesz do mnie zupełnie blisko, blisko i bez słowa podasz mi swoje małe, wykrojone, ładne usta. Pochylam się nad nimi i piję. Aż powoli lampa, mops. I porcelanowe paderewski zaczynają tańczyć jakiegoś dziwnego kegwoka coraz prędzej coraz prędzej a po środku tego wszystkiego siedzi wielki czarny kot z zielonymi fosforyzującymi oczyma które znam tak dobrze ale po trochu i te oczy zaczynają się powlekać lekką puszystą mgłą a skądś z daleka z światów słyszę cichy mistyczny szept jak szelest strun wieczorem zanieś mnie na otomanę.